Con unos mates amargos se desperezan las ganas y anunciando otra mañana el tajo del horizonte borda el contorno del monte con dorada filigrana. Despacio buscan la costa pitando un cigarro armado. En el taco algo enredado pide faena un tejido y unos triperos podridos al mosquerío han tentado. Rechina cuero y madera al compás de la remada. Una boya anaranjada que improvisa algún bidón sale de un solo tirón, principiando la lanceada. Formando una medialuna va la rastra de bajada, casi 200 brazadas fondeadas con la ilusión de ver temblar de un cimbrón la soga de la bancada. Y poco a poco su brillo apaga. Cuando la entraña del horizonte sangra anunciando que llega el alba, anda Arturito de la faena para soltar la primera rastra. Van prolijando boyas y plomo para que sola del taco salga. Arribando hasta la isla como tajeando el lomo del agua, lleva un chiflido de chamameses y en cada brazo una esperanza. Hoy el gentío vendrá a la costa aprovechando el fin de semana, porque esa cancha nunca ha fallado, tendrá pescado a media mañana. El litoral es su comarca y como el ceibal sangra su raza. Soles antiguos fueron quedando sobre su espalda, de piel curtida, manos callosas, mirada mansa. Su oficio de pescador. Parte de la aventura es esto: llegar y no tener, no te andan las luces, cambiamos camioneta y salimos igual a la aventura, a buscar el pejerrey. Allá vamos. Bueno, ahí está. Salimos. La enganchamos al final en la otra atollo, porque no tenía luz. Luis, algo pasó, no importa. Segunda opción, salimos. Los sueños buscando las aguas mansas. Filósofo de la costa, anuda tiempo y distancias y anda tejiendo las redes donde la vida se enmasa. En su ranchada no tiene lujos, nada le sobra, pero le alcanza. Le ha dado tanto además la vida para vivirla, nada le falta. Tiene paisajes que aún no ha gastado y en cada amigo una mano franca. Y hay un tesoro que lo enriquece, nunca ha faltado si da palabra. El litoral es su
comarca y como el ceibal sangra su raza. Soles antiguos fueron quedando sobre su espalda, de piel curtida, manos callosas, mirada mansa. Es pescador y eso le alcanza, y el Paraná le da esperanzas. Por eso a veces le reza el río dando las gracias por la riqueza que le regala en cada jornada. Soles antiguos fueron quedando sobre su espalda, de piel curtida, manos callosas y mirada mansa. Las flores. Vengo y te tiro una bolsa de carbón arriba con chanalón. Cuando te olvidas la cocinita en la camioneta. Bueno, esto pasa cuando te olvidas la cocinita arriba del bote. Allá anda Luis juntando leña junto con Gaby. Hermoso. Encontramos un mollecito acá. Acá vamos a calentar el guiso. El guisito de mondongo. Ahí va. A ver, amigo, destapame la ollita. ¿Qué onda? ¿Qué tal? ¡Guau! Ese guiso de mondorongo. Ahí tenemos el guisín de mondonguín. Nah. Espectacular. Toma. Te encargo el frasco, amigo. Fíjate cómo está el piquintín. Picantún. Meter el juguito, loco. No le mezquiné. Para mojar el pasito, para hacer sopita con el pap. ¡Buah! Ese es mío. Gracias. Nada, aparte, ¿dónde estamos? ¿Eh? Somos unos privilegiados, loco. Un pejerrey sacamos. Privilegiados, mirá lo que es esto. Qué rico que está. Mundial, amigo. Simó la pava. Tenía la... ¿Se te escapó? Pasa que no le tiene que aflojar nada. Ay, qué hijo de puta, a mí se me escapó uno. No le aflojé nunca, ¿no? Ojo que ya se terminó arriba, no entra más. ¿Viste que era la del medio, Gaby?
eso, ve todos esos callejones. Cero entra en bostezos y por...